Lo sesi wasekoloni lo bekalwela indodza yakhe lapha eKZN lesikhathi bacosha abantu baseMalawi wasonzela naye wathi no angeke ngicoshe abantu baseMalawi ngoba la kune boyfriends yami perhaps olwela i-boyfriends yakhe loyo sesi loyo athi no le ndodza lena ingithola nginabantwana laba yi3 bema South Africans bangishile labafana bala eSouth Africa yena wangiphatha kahle kungani ngifuna kumcosha nami ngiyalala la walala nabo laba bebakhempe khona wathi no la kabe niyamcosha sho ukuthi nicosha mina nami ngiyahamba naye eMalawi nangempela ugcine ahambile waye eMalawi wakhuluma washo ukuthi no bafana bala eSouth Africa ba bulldogs yizinja abakhona ukuphatha umuntu kahle nani ma South Africans nizinja nima bulldogs anikwazi ukuphatha abantu kahle thatha ikaka kaloko ngoba wasekoloni akhuluma ngesixhosa perhaps namuhla uyakhala khona le event eMalawi uthi lo mfana waseMalawi somjikele naye ngathi soyi bulldogs uthathe lo mkhuba la eSouth Africa uthi ucela ukuthi nimdonatele akhona ukuthi abuye ade khona la eMzansi ade khona ukuphila nani so ubonile ukuthi kahle kahle akusini ama bulldogs ngilaba ama bulldogs ukhuluma nawe nje uyakhala ukhona le eMalawi uhleli naye le boyfriends yakhe khona lapha eMalawi uthi yena akasaphathe kahle akasana kuthula emoyeni so ukhumbule la yinini ama boyfriends anganeno perhaps uthi ucela donation ilala naye lapha nje mina yaba izuphe la ngikhohli ukuthi mina ngizalwa la ngikhohli ukuthi ngine-ID because ngithi ngakhetha umfana wangaphandle Bhudivusi iphi original video kasisi ecela i-donation? Hayi bo kudala ndiyikhangela on socials andiyiboni tu ndifuna ukuzibonela xa icela i-donations iphi kanti original video. Hello guys, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. I appreciate you. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Kukho lo sisi bethunana wasebhizana kuthe ngela xesha le-March and March around i-30 ngoku yabe kuthiwa ii-visitors zethu ziyahamba ziyasikhwelela wavela ke naye usisters esithi uyahamba cause yena seyizifumanele ishexe kulama-visitors wethu. Hayi bethunana bakhawuleza nabe-Home Affairs bamenzela amaphepha xa isithi uyahamba bamkhawulezela kwathathwa la maphepha bambhalela rhowu and then balisa kwipresident wethu eli phepha kwathiwa sicela usayine apha yeyi wa-aphruva nayo upresident wethu same time wathi makahambe. Uye wahamba nyhani usisters ke neshexe lakhe nenzala yakhe bakhwela ibhasi kwayiwa wafika kunontombazana ngaphaya ugqibe nje inyanga inye ngaphaya kwelaa cala ubizwa ngeforeigner xa engaphaya. Kuthiwa kusisters ebefake ividiyo kwi-social media ecela amalizo kuthiwa abahlali bavele bamkhawulezela yeyi hayi bamthatha phambi konyawo wakhawuleze wayisusa loo vidiyo wayicima. Abantu ebebeyibonile ke bathi xa bebalisa usisters ebebalisa nje ngentlalo yakhe indlela afike wahlala ngayo phaa uthi usisi wakhona isonka phaa siyi-200 kwimali yalapha eSouth Africa so asityiwa sityiwa ngabantu bangathi barichinyana nje kancinci so ubona azange isonka basityoko wayesigqibele apha. Uthi ke akathethi ngenyama sizawuyazi inyama nomXhosa uba ngu-6 no-9 uthi akathethi ngenyama. Inyama ke yona ke uba kungenwa eshophu kuyothenga inyama uthi zange kungenwa ehlathini kukhangelwe into enjengathi iyanyakaza noba yintoni iyazingelwa ibuye izophekwa ogqiba loo nto le kuthiwe yi-bush meat. Uthi sometimes babambike kuziwa nempuku or igundwane or beze nexoxo ngamanye amaxesha yeyi yonke into enyakazayo phaa iyatyiwa kuthiwe yi-bush meat yonke nje nemifundla neentoni. Uthi ke shop zange bakhe bangena kuyothengwa kwagrosari umilimili bayawuguba baguba umbona elityeni wona lo mbona lo ulinywa ngezandla zabo bawugube ke bathi ke ngaloo papa irhorofu imetshi. Kuthiwa ke unontombazana uyazisola kakhulu bethunana nangezinto ebezithethile before ahambe ucela uxolo ngoba kaloku wathetha izigaqa apha phambi koba ehambe walilibala elaa qhalo lithi ungawuchameli umthunzi hleze uphinde ufune ubuye uzochopha kuwo. Yena ke umthunzi ushiye uchamele kodwa ke ngoku uthi sori bethunana ufuna ukubuya ufuna ugoduka and uthi sisters into efuna umgodusa ngamandla ke ngoku izolo bekubanjiswe ifudo kwaphekwa ifudo
uthi hayi ngoku iba wesi izinto zityiwayo apha yena ifudo akalaza zange watya fudo sekowabo. Uyacela benana kakhulu sisi uba makasimphe idoneyishini uthi usifundile isifundo sakhe and ke lona benana ngumkhaya wethu, sizawubona uba sizawuthini ngayo. Kodwa mna ndithi makakhe ahlale benana agqibe nje lo nyaka, inyanga kanawukhaliswa nje inyanga enye. Sizomfaka wethu kwibhajethi phaa next year, kaloku sisebenza ngebhajethi asisuke sikhuphe imali nje. So sizayidiskasa into yakhe or rather benana makanyamezele emzini kuyanyamezelwa. Kaloku ingcwaba lentombazana lisemzini, xa ufele khona ubulewe indlala yasemzini akho nto imbapha. And asisenabo ke nookhumbula ekhaya, ngabe sithi makabhalele ookhumbula ekhaya nootatakho. Hayi wethu andazi mani, sizobona unyaka xa uphelile xa sidibene because siyagoduka ngoDisemba. Sawubona xa sidibene singama-Eastern Cape uba siyithini into yakhe. Okwangoku makabe nyamezela emzini akhe abehlala atye ke loo nto ityiwayo. Kaloku emzini utye loo nto ityiwayo noba yintoni. So uba kutyiwa ixoxo or ifudo or inkawu, sheba mntana sekhaya uphola apha entloko. Okay guys, mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Thank you so much for joining me. Until next time, ndinithanda nonke. Masincokoleni kwii-comments utsho uba ubuyibonile wena ivideo yakhe, original video le acela kwi-donation. Andiyazi ukuthi ukhawuleze wayidelete emveni koba abantu bakhawuleze bamthuka. Wayidilitha ngoko nangoko, andiyiboni tu, ndiyikhatala ndiyikhangela. Bye for now. So this is what is called mouse or mbeva.